Tegemist on siis Eesti Info- ja Kommunikatsioonitehnoloogia Ettevõtete Liidu iga-aastase üritusega, kus siis IT-ettevõtted ja telekomiettevõtted saaksid kohtuda IT-valdkonna tudengitega ja et tudengid saaksid vastuseid küsimusele, mida tööandja neilt oodata võiks. Regulaarselt kord aastas on see üritus toimunud ja väga meeldiv on, et ka sel aastal on väga suur huvi selle ürituse vastu, nii et väga põnev. Ja millest tudengid kõige rohkem huvi tunnevad siin üritusel? No kindlasti tuntakse huvi selles osas, et mida tegelikult nagu tööandja mõtleb. Et ühtepidi, et sinna ühel hetkel tööle asudes, mida oodatakse, siis ka kuidas see töö on korraldatud, kuidas see värbamine toimub, kuidas võimalik edasi areneda, et kõik see ongi päris huvitav. Ja loomulikult see, et kas selle töö eest väärtuslikku tasu antakse ja mis see tuleviku võimalus veel on siis. Kas teie firmas töötab ka tudengeid? Jah, töötab päris mitu. Ja kui teinekord tahaksid tudengid teie juurde tööle tulla, mida nad peaksid tegema selleks? Nad peavad vaatama meie töökuulutusi, kas meie enda veebilehel www.knportal.com või siis CV Online'is. Aga kas te pakute ka tudengitele praktikakohti? Jah, me pakume ja sellisel juhul ongi meil praktikakohtade töökuulutused üleval. Pidevalt ei ole, aga aeg-ajalt jälle on, tasub aeg-ajalt vaadata. Ja kuidas teile meeldis see üritus? Väga tore üritus. Mulle alati meeldib, esiteks mulle meeldib palju lobiseda ja esineda, aga teisest küljest alati on tore näha nagu saalitäit säravate silmadega noori inimesi. Kas teie ettevõttes töötab ka tudengeid? Ja, töötab. Meil täna on hästi suur ja tubli kliendi toe osakond, kus ma ei oska täpselt arvu nimetada, aga tudengeid ma pakun natukene hupi on umbes 10. See töö sobib neile päris hästi eelkõige sellepärast, et see on graafiku alusel töö. See eeldab eelkõige õiget ellusuhtumist ja lihtsalt õigeid isikuomadusi ja annab väga hea võimalusega selleks, et TransferWise'i tootest ja teenusest endale saada hea ülevaade ja ka probleemidest, mis klientidel sellega on. Ja mida peaks tudeng tegema, kui ta tahaks TransferWise'i tööle saada? Ma arvan, et eelkõige tasub ennast viia hästi kurssi sellega, mida TransferWise täpselt teeb ja mis see probleem on, mida me lahendame. Ma arvan, et see on väga hea formaadiga üritus selleks, et tudengid saaksid tulla küsida vahetult küsimusi. See on kindlasti palju parem kui suvaline kirjateel toimuv suhtlus ja tõenäoliselt ka palju parem kui mõne konkreetse ettevõttega peetav. See on siis praktika tutvustuse raames mingi külastus või lihtsalt ettevõttepoolne visiit. Kas teie esinduses töötab ka tudengeid? Jah, meie esinduses töötab, ma hakkasin praegu arvu arvutama, aga ei tule kohe peast, aga ma olin ise ka veel hiljuti tudeng, et see töötab küll. Ja kui teised tudengid tahaks ka sinna tööle saada, mis nad peaksid selleks tegema? No kõige targem on meiega ühendust võtta selles mõttes, et sellest algab kõik, aga sisulisemalt peab olema ka nagu meie sektori valdkonna vastu nagu eelistatalt on mingi varasem ka kogemus, me oleme programmeerimisettevõte. Ja kuidas teile meeldis tänane üritus? Ma ei oska seda millegiga võrrelda, muidugi oli vahva, tudengid küsisid, oli ägedaid ja teraseid küsimusi, nagu selles mõttes oli nagu vinge. Kas teil on ka tudengitele mõnda tarkuse tera soovitada? Mina ei tea, õppige IT-d ja tehke seda hästi on nagu üks asi, aga ma ei tea, ma siin ühte teist asja võib-olla täna nagu julgustasin mõtlema, mis ei ole üldse siis Codeborne'i kui tööandja nagu vaatenurgast, et siuksega isiklikult nagu ettevõtliku meelelaadi, et nagu oma ettevõtmist nagu teha ja proovida, et seda ei pea nagu üldse kartma nagu mitte, et mul oli moodustada neile selline lause, et tegelikult korralikult töö tegemise nišš, oma sõnapidamise nišš ja kvaliteetse toote, kauba, teenuse tegemise nišš on päris avar ja see on päris nagu kõvasti ruumi, et see on võib-olla kõige olulisem asi, mis neil noortel inimestel on vaja teada, et see on hea alustamiskoht minu meelest.